Chi ding ba lo le chai do. Chai do ni nung lut uva ahile. Ka tha na jo le chi so ti mu. Iam tia, phat a chang lou a kang lhasam thim a, ka mi lha dan a kisu lou le, nga dong le kichai. Tunia hi, atong ding ahi toh ahi. Nolai a atong ati vang, Manipur a kon atong, atong ati. Nagaland hon alap, alap ati. Ahoi pi jo ahi ti ham jong ka hei lai. Hichu, jong hi Kuki thing lou khat kahi jeh ahi, ahi a lou ahi. Aphatchom e ti le. Ahoi chu jong le thu chu la na. Aphatchom jong, alap jong, ato. Manipur langa khu Vanleng kati le. Nagaland kahung le Kongleng ati kit. Vanleng jong dihlou, Kongleng jong dihlou, khatcha dihlou e, hiche ho hi, isei jouse va dih khatcha. Kongleng ati le, Kong iti le. A driver ve iti le. Vanleng iti le, Vanleng ngailou pe sala na. Dihlou, Kongleng jong dih. Adih pen chu aeroplane. Ahi chu mi lekha thil lou ngan anei vin tin kipu masa ho hi na. Kipu masa ho hi kisu khat cham lou. Ahi mo sei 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 la ta hi. Kikhang lou mong mong sa. Pu chon, pa chon, pu te chon, na pa te chon na ta, i jui jui na la jong kikhang lou. Dil cheng ho, kun ve ji helou. Hei chon po va hin kum ho, sei sei ngai ngai ji va jong hi kikhang lou e. Ana khangtou ho sei khu kala. Akhangtou ho. America ten asei le, kamitha kisu e. England hon thu asei le, kamitha kisu e. India sunga ho hi thu asei le, kamitha jou lou. Ikhantou lou diu. Jani last comparison asei. Tunia hi benefits. Aphatchom. Ahilou le bank langa isei tile profits. Aphatchom. Thil khat chu ibol a le aphatchom lou le bol lou ding. Pathen hou hi Hindu ten tunia vannoi leiset a hi. Hindu hin, Hinduism kiti politics a manchah uva, BJP hin nasatah a manchah u. Hou hi amahon amanchah uva tua hi politics a aman. Hindu tua tah Amit Shah ho loi, Modi, Hindu tua ti chu India hi hou khat sese koi ding, Hinduism a kivaipoh ding. Hindu kiti, RSS hon Hindu achepi diu ahi, amaho company hat. Ahi chu min nama ama hou angailut jeh a chu hat ahi. Hiche Kuki te hin hou hi kinahna kikhenna inei. Ami lou ding te vang kihi chu. Kinah. Kichen jong hi min hi kichenna nei a. Kichen kiti khu inchenna ding. Na. Eiho hin dinga kichen ibol. Ichanga, igola la ichanga van kham kham a kilol hinga, mi khat ahung kithu, ikithupi ding khat ahung jao le chun, inchen chen in ti nei chu. Kei jinei kaphatchompi dan hi. Jinei phatchom behseh in ti nei le kaji thi a chu, aban kahol jing. Phatchom ahi ta. Kijen va. Pute Chongloi khat asei in, van gam jong kichen nam tapoi ti va pan chi jong kache nom te. Ajinu aphatchom dan chu ahe. Nu la ngai chia, numei ho la kimu ding, kichenpi thei le kacham talou ding, ipi anom nom dan ati sa. Ima jouse lou ibol jongle, business ibol jongle, dukan itou hen lang, lengthei lei nabol hen lang, ipi nabol jongle, nadoi ding chu phatchomna hi ding chu. Lou jong phatchomna nanei ding, gam jong phatchomna. Manthaipi dinga Pathen in ipi khat cha. Phatchompi dinga ipi. Hijeh chun Paul in Corinth a asei chu, bung 6 chang 12 a, kei dingin ijakai bol ngai hi. Ahivang ijakai hi phatchomna ahi. Kei dingin ijakai bol thei hi. Ijakai phat, ijakai hi, kei dingin ijakai bol ngai hi. Ahivangin imacha noi a um ponge. Corinth bung 12, bung 10 chang 12 a chu, kei dinga ijakai bol ngai ahi, ijakai phatchomna ahipoi. Ipi ham Paul in asei? Nei hi, katahsan pa Jesu hi kaphatchom ding ahi. Ahilouleh, pao dang a chu, ka Pathen hi kaphatchom ding ahi. Chutile Pathen hou hi phatchom ding ahi. Vannoi leiset a Islam religion, Muslim in kote ho hi, akitohna pen u chu Islam. Ahou uva kitoh. Na, eihon Pathen hou hi kitohna inei kit lou chu mite. Kapan meipum anei chu. Aitun dan hi, sa kah vang nun ding le, ajut jouse la akoi chu. Akai in. Ahi chu. Keiho ucha ho hi, tuni chan geiya, alol jang khat cha kam chu, alol kon soh kei ka. Kei a jong hi, Jiribam lang lam len tamo cha pot ba. Sa jao lou le, te ma leng lou chu. Nga sa, kithopi thap ka jao lou vai le. Lai a hi po den hi. Olo la di son lai lou chu. Ka lol kon ma. Ahi chu kapa hi sa kah. Jang sel 99 kap chu kapa hi. Ngelchang ho sim talou chu man, aneo lang ahi dia. Sai khat akap. Tiger khat akap. Sa lah a aminthang cheh hi, lion vang jao va, tiger. Chuteng le sai, chuteng le jangsel. Jangsel 100 akap dia, pute ho chu. Pu mi tu ta khat jam lou. 100 chu hin sai lang to kap kap le, 100 200 ahung kap hin thei chu. Sa kap mai 100 vala chi lou de ti khat hi puten anei lou. Akijeh e 100 hin sai. Jeh jong chu ipi ham jong kahe. Asei ji uva kasei. Hia chu 100 jong kap talou va, 99 angah sa. Pathen sei lou bou chu, jangsel 99 kikah ma, 100 ati nai le nathi ding ti umlou. Bible a umlou. Jangsel thu jong kisei lou. Pu kinei ho jong hi. Kapa minthang tah, sa kap ma minthang tah. Sa kap ma ei vang. Tangkhul hon kapan sa gap le ngai a thu a thu a sa gop abol. March, April ti le hun sa, Tangkhul hon sa. La don ding e, anchang choi loi, komla loi, banana loi, Tangkhul hon a jong u phalou chu. Ahivang a bu phai chu mo. Hia chu chang an bu di, anchang toh, ipi ham khat toh, kihe he di. Ka pass cheh sa kap seh seh ahi, ei vang. Phatchom dan hi. Pathen in free a gamla a sa eipeh u. Akap ji helou le kime lou. Kapan sa chu ei vang. Asa kap chu kaphatchom pi ta. Phai a school kam kai a. Lekha kan sim lou ni kapan sa hoi ta ka. Chule mai thi khem chu. Chemcha ho khem. Kapa chemcha khem chu kithang ai. Kajo lou ding ahi, tia khen ho ding ding, kichu ki. Hia chu kapa chun thi ei vang a, ahin behseh lou, ahoi behseh lou, kajo lou ding, ti kichu ki. Chi keiho di mong mong e, ti di di uva, sop tam na thu yu, tam khu lo. Chule kapa in chang aju teng le aman ding dan kisan ahilou. Akipat lang le hin ol ol in sa, phu le lou in sa ni, ahi chu kachem tu hi dong lou in ta ahi. Naman diu le mo na khun ni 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 thum khu sat lu ni ven lang koi den. Ti ho gei a kahil. Ahi chu kapa chemcha chu meu hi na ta. Tulai khang hian man machine kiman lai jong le. Thong khu pang me. Mi kichu ye. Ya Ukhrul gam a Tangkhul ho la kache ding a thong khu pau sa kahe ti le. Bu ne na ti chu van lou ja i chu. Tangkhul ho insung a kapa chempong, kapa heicha, kapa chemhen. Pura ei sanga kapa chem chu masa. Ahi chu khun a cha ho hen tu sa na koi. Ka ne ka sa ding chem cha sa khun na pi pui sa na koi. Ya lai si ding na sa phat bol na thong pau sa ka. Oh, kapa kithan po ni ta hi na sa hi. Ya dia chu phat. Ka chu lo chu la. Chemcha i vetsah u ding le chun. Ni kikim lo hi chu. Ko ho chan tho ka mu ti kapa ka gel lo. Ahi chu ka kivah na. Ya, Bible le vele chun. Kipana thupha sei ho chu kipana thupha avah. Pathen thu hoitah kipa thu sei ho hi, kipana thupha sei ho hi atahbeh a. Go kipana thupha pha maman avai. Kei jong hi tunia kaneh kabon jouse hi kanei kasil kachen. Kaka. Nomtah a kalen thei nei ipi nei vah ham ti kipana thupha nei vah. Evangelist jouse a thusei na vah lou pe chu. Kivah lel kei um kit e. Ipi jeh ham tile mi hinkho kikhelna le va thu asei lou jeh a chu kivahna kham jong asei lou. Ya pute jong lou khat in. Tou thang ho ka jouse adang na lou, amu na lou, ka amu a kivah. Jong ka lunghan, sepai dei pa cha nei pu eng ka le tu he kiu kit ka tu ke. Na mu a na kivah lou le na to a na kivah. Numei hi nang hijongle, onem tah a, pao dan na thim a, um dan na thim a hile, hiche na thim na mama chun na vah. Leiset a, i neh lah tui pen ipi ham tile, i phatna ga neh hi tui pen. Ka pute khat a chi ma chi chu, kol chu hi, kol chu lei bol in te la kol chu a hoi, a hoi thei chu ahivang a. I chi se le a vah ne, a vah na ti ti. Ka lunghang hi chu pa ma hi. A kigu tho lou le che ka lou le. A dong hai lai ta han ve, ve se ke na ve la. A hung rai teng le tui di se. Henge, henge. Tuni keiho kho a crusade umin Reverend Solal ka kou uvin. Mi tam dan dan chu ji um, ta cha ka don pe no hin. Sunga jong mi um nalai. Ti langa jong um. Tacha kadon pet nu. Ama hin Reverend Solal chu. Chadon na kanei pet nu he tu hi. Ve avo mipi tam chu. Hoi lang de hina ta. Ma chairman. Koi koi pen o. Ko langa ko. Ma chairman pa. Kong kadon lou lai cha. Ma hoi cha om ho, kong cha kadon lou lai hi, ma hoi cha om ho hin.